Aeneadum genetrix hominum divumque voluptas, alma Venus, caeli subter labentia signa, quae mare navigerum, quae terras frugiferentis concelebras. Per te quoniam genus omne animantum concipitur visitque exortum lumina solis. Te, dea, te fugiunt venti, te nubila caeli adventumque tuum. Tibi suavis daedala tellus summittit flores, tibi rident aequora ponti, placatumque nitet diffuso lumine caelum. Nam simul hac species patefacta est averna diei, et reserata viget genitabilis aura Favoni, aeriae primum volucreste diva tuumque significantem initum perculsae corda tuavi. Inde ferae pecudes persultant pabula laeta, et rapidos tranant amnis. Ita capta lepore te sequitur cupide quoquamque inducere pergis. Denique per maria ac montis fluviosque rapacis frondiferasque domos avium camposque virentis, omnibus incutiens blandum per pectora amorem, efficis ut cupide generatim saecla propagent. Quae quoniam rerum naturam sola gubernas, nec sine te cuiquam dias in luminis horas exoritur, neque fit laetum neque amabile cuiquam, te sociam studeo scribendis versibus esse, quos ego de rerum natura pangere conor, Memniadae nostro, quem tu, dea, tempore inopti omnibus ornatum voluisti excellere rebus. Quo magis aeternum da dictis diva leporem. Effice ut interea fera moenera militiae per maria ac terras omnis sopita quiescant. Nam tu sola potes tranquilla pace iuvare mortalis, quoniam bellifera moenera mavors armipotens regit in gremium qui saepe tuum se reicit aeterno, devictus vulnere amoris. Atque ita suspiciens te reticer vicere posta, pascit amore avidos inhians in te, dea, visus, eque tuo pendet resupini spiritus ore. Hunc tu, diva, tuo recubantem corpore sancto circumfusa super suavis ex ore loquellas, funde, petens placidam Romanis incluta pacem. Nam neque nos agger hoc patriae tempore iniquo possumus aequo animo, nec Memni clara propago talibus in rebus communi desse saluti.